Vieillir est la plus grande injustice parce que l'on n'en est pas responsable. Et en même temps, la plus grande justice, car aucune femme et aucun homme n'y échappent. Pour illustrer cette thématique, j'ai choisi un très beau texte de Bernard Pivot, extrait de son livre. Il dit « Vieillir, c'est chiant ». J'aurais pu dire « Vieillir, c'est désolant, c'est insupportable, c'est douloureux, c'est horrible, c'est déprimant, c'est mortel ». Mais j'ai préféré « chiant » parce que c'est un adjectif vigoureux, qui ne fait pas triste. Vieillir, c'est chiant parce qu'on ne sait pas quand ça a commencé et l'on sait encore moins quand ça finira. Non, ce n'est pas vrai qu'on vieillit dès notre naissance. On a été longtemps si frais, si jeune, si appétissant. On était bien dans sa peau, on se sentait conquérant, invulnérable. La vie devant soi, quoi. Même à 50 ans, c'était encore très bien. Même à 60. Si, je vous assure, j'étais encore plein de muscles, de projets, de désirs, de flammes. Je le suis toujours, mais voilà, entre-temps, j'ai vu le regard des jeunes, des hommes et des femmes dans la force de l'âge, qui ne me considéraient plus comme un des leurs, même apparenté, même à la marge. J'ai lu dans leurs yeux qu'ils n'auraient plus jamais d'indulgence à mon égard, qu'ils seraient polis, déférents, louangeurs, mais impitoyables. Sans m'en rendre compte, j'étais entré dans l'apartheid de l'âge. Le plus terrible est venu des dédicaces des écrivains, surtout des débutants, avec respect, en hommage respectueux, ce type de formule, avec mes sentiments très respectueux. Les salauds, ils croyaient probablement me faire plaisir en décapuchonnant leur stylo plein de respect. Les cons. Et du cher Monsieur Pivot, long et solennel, comme une citation à l'ordre des arts et lettres qui vous fiche 10 ans de plus. Un jour dans le métro, c'était la première fois, une jeune fille s'est levée pour me donner sa place. J'ai failli la gifler. Puis la priant de se rasseoir, je lui ai demandé si je faisais vraiment vieux, si je lui étais apparu fatigué. « Non, pas du tout », a-t-elle répondu, embarrassée. « J'ai pensé que... » « Moi aussi. Vous pensiez que... » « Je pensais, je ne sais pas, je ne sais plus, que ça vous ferait plaisir de vous asseoir. Parce que j'ai les cheveux blancs? Non, c'est pas ça. Je vous ai vu debout et comme vous êtes plus âgé que moi, ça a été comme un réflexe, je me suis levé. Je parais beaucoup plus âgé que vous? Non, enfin oui, enfin un peu, mais ce n'est pas une question d'âge. Une question de quoi alors, lui dis-je. Je ne sais pas, une question de politesse, enfin je crois. J'ai arrêté de la taquiner. Je l'ai remerciée de son geste généreux et l'ai accompagnée à la station où elle descendait pour lui offrir un verre. Lutter contre le vieillissement, c'est, dans la mesure du possible, ne renoncer à rien. Ni au travail, ni au voyage, ni au spectacle, ni au livre, ni à la gourmandise, ni à l'amour, ni au rêve. Rêver, c'est se souvenir tant qu'à faire des heures exquises. C'est penser aux jolis rendez-vous qui nous attendent. C'est laisser son esprit vagabonder entre le désir et l'utopie. La musique est un puissant excitant du rêve. La musique est une drogue douce. J'aimerais mourir rêveur, dans un fauteuil, en écoutant soit l'adagio du concerto 23 en la majeure de Mozart, soit du même l'andante de son concerto numéro 21 en ut majeur, musique au bout desquelles se révéleront à mes yeux, pas même étonnés, les paysages sublimes de l'au-delà. Mais Mozart et moi ne sommes pas pressés. Nous allons prendre notre temps. Avec l'âge, le temps passe, soit trop vite, soit trop lentement. Mais ignorons à combien se monte encore notre capital. En années? En mois? En jours? Non. Il ne faut pas considérer le temps qui nous reste comme un capital, mais comme un usufruit, dont tant que nous en sommes capables, il faut jouir sans modération. Après nous le délige? Non. Mozart. Voilà. Ceci est bien écrit, mais cela est le lot de tous. Nous vieillissons, bien ou mal, mais le poids des années donne de son joug au quotidien. Bernard Pivot, Les mots de ma vie.